Blant, gobeithio pawb yn oce. Ein tasg arloesi ni wrth yma yw i ail-greu y llun arbennig yma fan hyn. Felly, edrychwch ar y llun, look at the picture. Beth chi'n gallu gweld? What can you see? Wel, os edrychwch ni'n ofalus, mae coed, mae mainc, mae'r person bach yn cerdded yn y cefndir yna. Felly, be dwi wedi dechrau wneud, Dwi hoffwn i chi ail-greu y llun yma, ond gwewch chi ddewis sut chi'n gwneud o. Peintio, defnyddio crayons, pensils. Rydw dwi wedi penderfynu defnyddio pensils ac pasteli. Ond gwewch chi wneud beth hoffech chi, wrth gwrs. Reit, felly dwi wedi barod sgetio mas y coed. Pa newch chi'n meddwl i wneud y coed? Brown. Felly dwi'n dechrau lliwio un yn barod. Dwi'n mynd i ddechrau lliwio'r eraill. A dwi'n defnyddio pensil brown fan hyn, ond wrth gwrs mi gewch chi defnyddio be hoffech chi. Be bynnag sydd gennych chi yn y tŷ, okay? Felly, dwi'n mynd i wneud hwn yn sydyn iawn. Nawr, cofiwch mae gennych chi ddigon amser i wneud y dasg yma. Does dim angen brysio o gwbl. Felly, dwi wedi lliwio dail yn coed nawr. Nesaf, rydw dwi'n edrych ar y lliwiau arbennig sydd o gwmpas y coed. Dwi'n wedi defnyddio pasteli hyn. Dwi wedi dechrau defnyddio coch a porffor. Dwi'n mynd i gael ymlaen i hyn nawr. A edrych yn ofalus. Ia, dwi'n mynd i roi bach mewn goch fan hyn. A dwi'n meddwl, maen nhw'n fod i edrych y dail yr lliwiau arbennig yma. Dwi'n hoffi y llun ma'n llawer, oherwydd bod y mor lliwgar. Beth sy'n dda o pasteli, chi'n gallu smedrio chydig bach hefyd. Ond wrth gwrs, gallwch chi ddefnyddio paint, neu watercolours, neu be bynnag chi fansi. Right. Byddai'n gorffen hwn yn fanylach nes ymlaen. Right, hefyd, mae mainc yma. Rydw dwi'n mynd i liwio y mainc i yn... bach o... Dwi'n cael brown yn barod, felly dwi'n mynd i amrywio dwi'n defnyddio glas tywyll fan hyn, dwi'n meddwl. A pastel yn defnyddio tro yma. Hefyd, mae yna berson bach fan hyn yn cerdded gyda'r barel. Sgwni sy'n mae'r person yna'n teimlo. Felly, dwi'n mynd i, yn olaf, dwi'n mynd i greu'r person bach yma. Dwi wedi cychwyn sgetio'n barod gyda'r barel. Mae'r barel person yma'n mynd i fod yn melyn gyda fi. Gwch chi'n newid lliw os chi eisiau. Hollol angen chi. Person yma yn gwisgo coch. Dwi'n gwneud siwmper bach goch. Ag trowsus glas. Os edrychwch chi'n ofalus hefyd, mae hi bwrw glaw yn yr hyn. Felly mae yna chydig bach o ddŵr ar y llwybr. Felly dwi'n mynd i jyst creu rhywbeth o lle bach o gwmpas. Dyma ni. Gen swn am stad dipyn o waith i orffen hwn, ond hoffwn i chi gychwyn i chi nawr os gwelwch yn dda, a dwi'n edrych ymlaen i fawr i weld nhw. Diolch blant!